Министрсен кабинечӗ паян ытларах республика саккунӗсене улшӑнусемпе хушӑмсем кӗртессипе ӗҫлерӗ. Ҫавӑн пекех министрсем халӑх пурнӑҫне лайӑхлатмалли тӗрлӗ ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне суйласси ҫинчен калакан саккуна федераци шайӗнчи улшӑнусене пула ҫӗнетсе улӑштармашкӑн тивет, палӑртрӗ юстици министрӗ Надежда Прокопьева. Ку вӑл патшалӑх должноҫӗнчи ҫын вӑхӑт ҫитмесӗрех ӗҫрен каяссине, сасӑлав кунӗчченхи суйлав процедурисене тата ытти хӑш-пӗр ыйтусене пырса тивет. Кун йӗркинчи чи пысӑк ыйтусенчен пӗри Чӑваш Республикин гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн юлашки 5 ҫулти ӗҫ-хӗлӗ. Унӑн ертӳҫи Вениамин Петров палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак тапхӑрта вӑл ертсе пынӑ ведомство тӑрӑшнипе ҫӗр-ҫӗр ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ, нумай миллионлӑх пурлӑх упраса юлма пултарнӑ. 5 ҫул хушшинче кашни ҫулах пирӗн республикӑра пушар ҫучӗсем чакса пыни пирки кашни ҫулах 3%, 4% чакса пыраҫҫӗ. Пушарта вилнисем чакса пыраҫҫӗ. Вуннӑмӗш ҫулта 110 ҫын вилнӗ ҫулталӑк хушшинче. Кӑҫалхи иртнӗ ҫулта 90 ҫын кӑна вилсе, 90 чакса пырать. 96 ҫын вӑл, конечно, тоже нумай, нумай. Но сӑлтавӗсем кунта тӗллерен. Нумай вӑхӑтра эпир хамӑр пушар тухни пирки, пушарта аманнӑ, вилнӗ пирки эпир хамӑр айӑплӑ. Трубасене, электрооборудованисене тӗрӗслесе пӑхса тӑмастпӑр. Тепӗр май каласан, шывра пулнӑ инкексем чакса пыраҫҫӗ. Шывра вилнисем кашни 5 ҫултах пирӗн чакса пынӑ. Пурте пӗрле тӑрӑшнипе эпир 5 ҫул хушшинче ҫавӑн пек кӑтартусене ҫитсе тӑтӑмӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вара пӗтӗмлетсе питӗ тӗрӗс палӑртрӗ, ҫынсене хӑйсене хӳтӗлемешкӗн вӗрентмелле терӗ. Министрсен канашлӑвӗнче муниципалитет территорийӗсенчи автомобиль тата картишсенчи ҫулсене юсамалли йӗркесене те ҫирӗплетрӗҫ. Михаил Васильевич ҫитес ӗҫ тапхӑрне халех хатӗрленме тытӑнмалли пирки аса илтерчӗ. Конкурссем ирттерсе юсав ӗҫӗнче кирлӗ стройматериала янтӑламалла. Ларура правительство членӗсем ҫынна пурӑнма кирлӗ укҫа виҫине те палӑртса хӑварчӗҫ. Иртнӗ ҫулӑн тӑваттӑмӗш кварталӗнче вӑл пирӗн республикӑра 6988 тенкӗпе танлашнӑ. Унчченхи кварталпа танлаштарсан ӳснӗ паллах. Сӑлтавӗ хаксемпе тӗрлӗ тӳлевсем хӑпарнинче. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика.